Halo Bunda, bukan cuma gangguan tidur, ngorok bisa jadi tanda obesitas. Ini penjelasannya. Yuk tonton video ini sampai habis. Video ini dipersembahkan oleh madu369.com. Madu369, spesialis anak susah makan. Jangan lupa untuk di-subscribe ya Bunda. Kami ucapkan terima kasih untuk yang sudah subscribe. Kami doakan semoga rezekinya lancar dan sehat selalu. Kita semua pasti ingin yang terbaik untuk si kecil kan? Termasuk menjaga kesehatannya. Salah satu masalah yang perlu kita perhatikan adalah obesitas pada balita. Dengan semakin banyaknya anak-anak yang mengalami masalah ini, penting banget untuk Bunda ketahui bagaimana tanda-tanda awalnya agar bisa mencegahnya. Yuk kita bahas lebih dalam. Pertama-tama, bagaimana Bunda bisa tahu kalau si kecil sudah mulai menunjukkan tanda-tanda obesitas? Beberapa hal yang bisa Bunda perhatikan adalah penampilan fisik. Jika bayi tampak gemuk dibandingkan dengan anak-anak seusianya, ini bisa jadi alarm pertama. Yang kedua, gejala kesehatan. Coba perhatikan tanda-tanda lain, seperti mengorok saat tidur, sering terbangun di malam hari atau mengantuk di siang hari. Selain itu, jika ada riwayat obesitas dalam keluarga, resiko si kecil juga semakin meningkat. Yang ketiga, faktor genetik. Obesitas juga bisa disebabkan oleh faktor genetik. Jika si kecil memiliki perawakan pendek, retardasi mental, dan bentuk tubuh dismorfik, bisa jadi ini merupakan tanda-tanda bahwa perlu konsultasi lebih lanjut. Obesitas terjadi karena ketidakseimbangan antara asupan energi dan pengeluaran energi. Kelebihan energi ini bisa disebabkan oleh asupan energi yang tinggi dan pengeluaran energi yang rendah. Tahukah Bunda, lemak memberikan efek termogenesis yang lebih rendah dibandingkan dengan karbohidrat dan protein. Jadi, menjaga keseimbangan asupan gizi yang tepat sangat penting untuk si kecil. Dalam jangka panjang, obesitas telah menjadi masalah kesehatan di seluruh dunia. Obesitas merupakan faktor resiko berbagai penyakit metabolik seperti diabetes mellitus, tekanan darah tinggi, penyakit jantung dan pembuluh darah, serta radang sendi dan jenis kanker. Anak-anak yang mengalami obesitas tak hanya menghadapi masalah saat ini, tetapi juga memiliki resiko yang lebih tinggi untuk tetap gemuk saat dewasa. Jadi penting bagi kita untuk memperhatikan kesehatan anak. Mari bersama-sama menciptakan lingkungan yang sehat untuk balita agar mereka tumbuh menjadi individu yang sehat dan bahagia. Dengan mengetahui tanda-tanda obesitas tadi, Bunda dapat membantu si kecil untuk tumbuh sehat dan bahagia. Mari kita jaga kesehatan anak-anak dengan baik. Namun, apabila Bunda punya masalah anak susah makan, Bunda bisa berikan madu 369 yang terkenal dapat menambah nafsu makan dan berat badan anak dengan cepat. Rasanya manis, enak, dan anak masih suka. Cocok untuk anak usia 1-15 tahun. Bunda bisa beli di website resmi www.madu369.com atau WhatsApp admin pada nomor tertera. Semoga informasi ini bermanfaat, serta kami doakan semoga sehat selalu untuk putra dan putri Bunda. Salam sehat dan salam lahap. Terima kasih telah menonton video ini. Nantikan video-video berikutnya ya Bun. Agar tidak ketinggalan, Bunda bisa langsung klik like, share, dan subscribe video ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Dadah!